Molweni sanibonani Dumelani. Ndim kwakhona, it's your boy POSITIVE. Niyayazi ke guys into okubana sisoloko siniphathela izinto ezisezingeni phezulu kakhulu. Guys, siphinde sabuya ndime apha nabadada nibabonayo apha phambi kwam. Njengoba nisazi into yobana abantu ke apha ekhaya asibazisi, baye bazazise ngokunokwabo. Ndizobanika izitshansi bazibulisele, bazazise into yobana bangobani. Tata kunjani? Ngiyaphila mani, kunjani kuwe? Hayi kuhle nakum tata. Utata ngubani, waphi? Utata nguXola igama, ifani nguChalata. Ekhaya lona liseBhayi, but-ke ngosebenza nosebenzisana ndawuthi eKapa, from eKapa ndeza kweCala. Oh okay. Usibulele tata. Khonmani yam kunjani kuwe? Siyaphila futhi konke, kunjani? Hayi kuhle nakuthi siyacenga. Ubhuti yena ngubani? Waphi? Ya, uthetha no-Onakho wakwaNtswayi. Okay. Ndisuka apha eXhofivale. Oh, okokuhlala ndifihla intloko eKomani. Oh, okay. Yeah. Mandibulele kakhulu. Eyona nto endirhalela into yobana ndicela sisondele tata sizovele kakhulu. Eyona nto endinomdla kakhulu ngayo ke ngoku yinto okokubana apha njengobana sidibana kule ndawo, ngaba size ngantoni futhi nina nize ngantoni? Cela nje undifake nje apho kulo. Apha siyabona kuhlelekile kamandi. Size ke ngokuphuhlisa iibhizinesi zethu ezincinci esifuna zikhule. Sine-organic fertilizer apha. Ayiyo yodwa into esiyenzayo, zininzi. We've got i-hair products zakwa-BeezyBees. Oh, okay. Unfortunately besesabhizi kakhulu izolo kasilale, and then we had kodwa uba sibe lapho, uyabona. Manikele kutata akasicacisele kakuhlanga ngento zethu. Okay. Tata cela nje ukusifaka into okokubana yintoni igama leli shishini, lisenza ntoni njengoba seyikrobisile nje nobhuti phayana into enizenzayo. Njengoba sikrobisile apha kuba thina besine-impression yokuba siza kwicala lezinto ezidibene ne-farming. Oh, okay. So saza ke ne-product eyi-one kwi-product esizenzayo, eyi-fertilizer organic. Njengoba siyazi uba ngoku elizwe lipromowutha izinto ezi-organic. So nathi ke usathathe elo phulo uba masenze i-product ezawuba organic, sikhe sibeke izinto ezidibene nee-chemicals ecaleni unceda uphuhlisa ulimo neegadi zabantu. So size ngaloo nto leyo si-introduce ke le product yethu. Njengoba sibona ke phaa ebhodini, ngoba siye sisemka eKapa ndingxamile, sonwabela ngethatha ipek zingakhange zibrendwe zingekaliphilisi. But phaa basiyajonga phaa sine-NutriPlant phaa, triple NutriPlant. Laa i-natural, nature natural nutrition yeplant ezi-organic. I-fertilizer yethu ayina-chemicals. And njengoba sisitsho sipusha ilayini whereby abantu batye izinto ezi-organic. So silapho ke ngoku uba sizama uintrodyusa ke le product yethu eyi-fertilizer. Njengoba sesiyithile ke ugxa wam apha kwecala, sinazo ke nezinye ii-product. Kweli cala sinomnqobi, njengoba sibona apha ebhodini, i-product le yethu i-under umnqobi. Umnqobi unekwicala le-healthy, ukwicala lamayeza esintu a-organic, ukwicala le-fertilizer. Unfortunately ke ngoku khange sibe nayo ke ngoku i-product lena esawuthetha ngayo. Umzekelo ndithi umnqobi for example, umnqobi for oomama, umnqobi for ootata, umnqobi for intoni. But hopefully next time xa siphinda siba kwindibano elo hlobo ephuhlisa ibhizinesi, saba kwi-position of strength whereby siplene into yethu kakuhle, sibe nazo zonke nezi products sizikhankanyayo zika-BeezyBees, sibe nazo nezi brand zakaMnqobi sithetha ngazo for ootata, oomama, ukumilisela necala lezigulo.
tata Yeah. wayichaza kamnandi kakhulu, wayichaza kamnandi. Nam ndisamamele ngoku urhulumane yam, ndimnandelwe zezi zinto azibalisayo tata. Masicele nje into yokubana nisifake apho nifumaneka khona xa abantu berhalela into yobana bazofikelela kwezi products zakwa-BusyBees, into yobana bawana banganifumana phi mhlawumbi kooTikTok, Facebook okanye inamba nje esinganifumana kuyo. Mandibize yam inamba kuqala. Okay. Inamba yam ithi 067 0141 654. I do have I also use the number ku WhatsApp, and then ku Facebook ngu OVIE songs. Okay. Olu hlobo andiyazi noba izawubona Okay. olu hlobo. Asizababhalela OVIE songs ingoma ezi. And then we also have our guy oku TikTok. Yena nguDr Zanempilo. Okay. Yes, and then for kakhulu kakuhle ngoku ngokwenantsika utata nguye ongaphambili. Okay, hayi masive ke kutata into yobana i-BusyBees le ifumaneka njani. Unqobi. Okay. Unqobo kwangoku sisando introducer ne. Okay. But uyafumaneka kwizivenkile zaka-BusyBees kwesemthatha nesengcobo. Okay. So i-contact ke nje beseshilo umuntu oyena mntu uziranayo ngubhuti, ngelishwe ukhona nosisi asebenzisana nabo abakho ngoku. Kodwa ke kwee-numbers kubantu abakweli cala bawusebenzisa iinamba zakhe nakwiinamba zeshop athi ubhuti lo azazinikezela, then abantu babe nokwazi ukhontaktha ya. But kweli cala yo lakamnqobi nakwezinye ii-product inamba bangandifowunela okanye bafowunele ugxa wam uPhatheka. Eyam inamba ngu-069 825 4535. Uza kunika ke ngoku inamba kagxa wam uPhatheka, anothi umntu xa engalifumani afowunele yena. Oh, okay. Yeah. Yes, okay, masendlulisele nam ngu-068 245 6195. 068 245 6195. Yes, nguPhatheka Ntswayi lo. Oh, masibulele kakhulu ke kuni tata wam nawe bhuti wam. Ndiyathemba into yokubana apha ekhaya benibekile indlebe nimamelile, kuba le nto niyiphathelwa apha yinto ezibaluleke kakhulu. Utata uyayitsho into yobana ngoku kufuneka sisebenzise izinto ezi-organic more than ezi zinto zinezi-chemicals. Naba abantu for uba banenzele loo nto. Today we are at Lulu and Co Restaurant. Apha abantu bathengisa khona into abazithengisayo. Apha sizobe singaphosanga maseko, singaphosanga ngexesha. Usiswam uzifikisa ungubani and uzothina apha namhlanje. Hi siswam. Hi Sisi. Njani? Ngirayithi unjani? Yaphela nami xesixoba ungubani and uzothina apha namhlanje. Igama lami nguKarabelo Mwatu, and today we are here to give abantu baseMthatha experience of homemade food, tacos and fries. Alright. Yeah. Do you guys need balapa go like during the week, or it's just like the opportunity people open this store sub? Okay, where can we find you besides app? No, silapha nje. Like we are not here on an everyday basis. Okay. We are just here for the event. It's our first time actually making food. This is our first event. This is your first time making food ever, and you guys look like Yeah, it's our first time actually. then you guys need to like Pretty much. basically chasing the bag. Chasing the Oh, bag. chasing the bag. Chasing the bag. Literally, it's our first time. We don't Are even you- have a company name or whatever. We just here for the first time. For the first time? Yeah. Okay, nice. Are you guys only selling the fries and tacos, or is because you things like No, it's like it's fries, tacos, loaded fries. Oh, okay. Yeah. Which one is your best so far? Sometimes. People are ranging about the tech for any tacos. Yeah. But it's okay. So I guys know how to nifumana kwenye platform if ever mhlawumbe siyarhala ngisike sinibise hayi man bengizothengisa apha kwindawo evulileyo bengizosithengisela nje kancinci. Even if ufan film mhlawumbe community leyo ngandifumana njani? I think Ningani through my social media platform. Okay. Yeah. It's Ukari_M03 on TikTok and Instagram. Alright, thank you so much guys and you enjoy. Thank you. Oh, Thank you. Samad, oh,